Na mi xeweta hlengeletano hinkwenu ya hosi loyi a vulavulaka haleni mahlweni mfundhisi wa n'wina mfundhisi wa n'wina wo tshembeka n'wana wa xikwembu hina laha hi khongela xikwembu lexo hanya xikwembu xa matimba xikwembu xa masingita xikwembu xa tintswalo xikwembu xa ku lulama Yehovha wa mikitsikitsi Yehovha wa tinyimpi Yehovha wa twela vusiwana xikwembu xa ku lehisa mbilu xikwembu xo ka xi nga khudzaheli xikwembu xa tilo I xikwembu xa ku tenga i xikwembu xa ku kwetsima i xikwembu xa ku lulama i xikwembu xo ka xi nga hlawuli ku ya hi nghohe lexi nga tumbuluxa matilo ni misava a hi khongeli swona swa lavan'wanyani swikwembuni ku va kereke yi tala yi va yi ri na na vanhu vo tlula 1000 a swi kombi ku ri himpela n'wina mi khongela xikwembu xa le henhla ni se hina laha hi khongela xikwembu xa le tilweni mo amen loko mi ri ku ntweni mi ta ni khomela vazalwani loko ni vulavula ni ta vulavula ni kha ni nga ha vuli ku amen amen liya a ni yi vula ro hetelela hi mhaka ku ri ku na van'wani va n'wina mi tshama minkarhi hinkwayo loko mi za mi khoma microphone mi ri e vazalwani hina hi tolovele ku tshama hi vuli hi kha hi vula ku amen amen se mina ni nge endli sweswo ende ni sure ku n'wina mi hembaku mi ku mi tolovele ku tshama mi kha mi ku amen mo ti endlisa hi ku loko mo vona vanhu va kha va lwa halaya mi nge vuli ku ni vona vanhu va le ku lweni hala patwini amen u ta ku ni vona vanhu va le ku lweni hala patwini a wu nge vuli ku amen mara loko se u khomi microphone u ri wena u tolovele ku tshama u kha u ku sorry amen mfundhisi ku na mhani van'wani va nga ku teni hi donki laha ni vona va nga mbalangi va kwihi mhani va kona va laha handle laha wo hi hlometela na mina i khalenyana ni gcini ku vona donki wo ni vona ku donki ya kona yo va njhani ha mfundhisi a mo ndlela ku vona mhani lava hi pulani Titsotsi leti ti ngo nghena kerekeni ti lava yini na va khomele na swibamu va ngo nghena kerekeni va lava yini Titsotsi leti ti ngo nghena kerekeni ti lava yini na va khomele na swibamu va ngo nghena kerekeni va lava yini Bopa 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 ni kombela ku nga ha vulavuli munhu sweswi ku sala mina ntsena ni kha ni twala ya namuntlha hi nghenini laha hi teli mali ya minyikelo ni kombela mali ya minyikelo hinkwayo a yi ti haleni ngopfungopfu ya vukhume a yi ti haleni a ku ti a ku rhangi ya vukhume leswin'wana swa matlahla swa van'wina swa tintlhanu na ticheleni na tijumbhofu swi ta salela ndzhaku ni kombela leya tivilombo yi rhanga yi ta haleni ya ayi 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 a hi kombela ku rivaleliwa mani hi tweleni bava hi vona laha hi ri ndlwini ya hosi ya hi kona mi ta fela hosini a ni mi tshama mi kha mi khongela mi ku katekile lava felaka hosini namuntlha hi kona mi ta fela hosini swa straight se hi nghenini laha a hi lavi ku twa a switori yo kombela hi rivaleleni boti hey shut up wena mani ya se a ni hinkwenu sweswiwani mi vone xikandza xa mina se na swi tiva ku swo boha mi ya mi ya ni ripota maphoriseni ku ri hi mina ni nga ta ta mi khuruka se sweswi ni dlaya kereke hinkwayo a ku na munhu la nga a nga salaku a hi mina no kombela boti ni tweleni vusiwana mina ni nge wena timiyela mani u ta zo ni borha Se sweswiwani ni lava ku rhanga hi loyi a nge yena i n'wana wa Xikwembu, a ti a ta yimela n'wina hinkwenu, ku va ku ri yena wo sungula ku mi pfulela ndlela ku ri loko Xikwembu xi vona yena xi vheta xi swi twisisa ku vana va xona va le ndleleni. A rhangi la nge yena u n'wana wa Xikwembu. Mi le ku ni byeleni ka nkarhi ni ri loyi a ku nga yena a nga n'wana wa Xikwembu a ti haleni. Loyi a nga n'wana wa Xikwembu a ti haleni. Mfundhisi fambana ni n'wina hi n'wina mi kamba ku mi n'wana wa Xikwembu ende mi tshama mi kha mi hi dyondzisa ku hina hinkwenu hi fanekele hi va hi ri vana va Xikwembu se fambani le mahlweni. Eka mndina wa ka tshika ku ni pengela ni n'wana wa Xikwembu mina kamba kasi xinjhani xifaniso lexi ku biyaka a wu va tivi mhana mina ku i Mariya ni n'wana Moses mina hi mfo u nga lava ku ta ni dlayisa mina. Loko swi tsandza ku ri mi vula ku ri n'wana wa Xikwembu i mani swi komba ku ni ta famba hi alphabetical order sweswiwani. Ya famba ni alphabetical order u ta rhanga loyi baloyi. Hayi mfundhisi mi nga lava ku ni lumbeta ni wa ka baloyi mina hi mina Zowuzaloyi ni sungula hi Z mina hi mina wo hetelela. Swa fana na mina hi mina Zivalani Zakhensa musi.